joto no, joto chini media ni adong rok no tini yo sarik jora wo nong no hambai ya phoro, tini norok chini Anando Bazar je party office Kanchanpur o norok phai oro cover khaina bagwi phaikha. Tini oro media briefing o phai manjak phaikha chini TTAADC ni Honorable EM, chini borom gwnang Da Bobo Ranjan Deb Reang. Tai chini o amchaini no chini khachuksa MLA, chini borom gwnang Da Philip Kumar Reang. Tei ha sate sate chini Tipra Motha ni block president borom gwnang Da Dombojoi Reang. Tai chini YTF ni block president Firuz Reang, tai hai kheno TWF ni block president, tai chini YTF ni joto adong rok, central ni adong Udoy Reang YTF ni vice president, tai hai kheno Tipra Motha district president, YTF, tai joto Tipra Motha ni active warriors je bubagra no puila ni simi logi ri tongnai, borok bo tini o press ni briefing panda o phai manjak phaikha. Chwng joto sio phainai 26 April o chini chongmari wngna thang tongo, chini Lok Sabha ni je East constituency ni je chongmari, o chongmari ni bagwi no tini o media briefing khaina thangwi tongo chwng. Main khaimani karon hwnkhe chwng joto sio o Lok Sabha je election wngna thang tongo, omo hwnkhe chini manthai sokthai mana bagwi chini je correct candidate, correct person no chwng elect khai bono vote rwui chwng Delhi o rohornai chini joto ni khorang tisanani bagwi. Omo bagwino o Lok Sabha election onek important, chwng right person, right borok no chwng choose ma khainai, hai kheno chwng joto sio chini o East Lok Sabha je parliament achukthai o batai tongo chini Maharani Kirti Devi, bono batai tongo o election o, o Lok Sabha election o. Omono chwng sio BJP, Tipra Motha, IPFT ni jointly khe candidate rwlaikha. Tai chini manthai sokthai no mana bagwi chwng bono no vote ma rwnai bwskang salo. Chini je accord wnglaimani Delhi o, norok joto sina, accord ni through twi tabuk chwng omono bastobayon khaina thangkhe, omono implementation wng rwna bagwi, chini manthai sokthai no mana bagwi hwnkhe chwng chini candidate no vote rwui chini thansa ni phan phunugwi chwng bono kwplai ma khainai. Chwng title jekunu swi tongo, tophano chwng chini sinimung, chini identity hwnkhe chwng Tiprasa, chwng thansa mangnai, chini thansa no chini phan, thansa ni bisingtwi no aswk bosor romwi nijini hawa chini manthai sokthai mayang tongmani chwng o election ni pore aste dire khe mannai. Tai chwng bubagra no hai kheno je puila ni simi logi ri tongmani, bono teibo phan kwrak khaina hwnkhe, bono teibo kwplai khaina hwnkhe, chwng o chongmari o bo bono logi ma rwnai. Bubagra je samani, bo chini Tiprasa dopha ni bagwi, joto community ni bagwi bo aswk kosto khai je hawa nokhorwi bini sori hamya o phano bo choba khai tongmani, bono chwng phan ma rwnai, ukultwi phan ma rwnai. Tai bo sio chini bubagra wngkha, chini soi soi chini Tiprasa dopha no, chini borok dopha no, chini joto je Tiprasa ni bo manthai sokthai manna bagwi se bo hawa nokhorwi chini bagwi choba khai tongo. Karon ki bo naio chini Tiprasa dopha kuchuk saka kathum, karon ki chini aswk bosor romwi chini nijini ha o chwng onek neglected khai tongjakha. Omo bagwino chini daityo kwlaio, chwng o chongmari bo haino hai je chini symbol o chwng jotono ekloge thansa khe vote rwlai chwng kwplai khainani. Alka party, alka je bodol o achukthai o je batai tongnai, borok onek ring parai kok sai tongo, chini thansa no swbaina bagwi. Borok onek bubagra ni bepare, chini borok ni bepare bo borok ulta pulta kok saino, omono ang media ni bisingtwi sanai, khunju ta rwdi, karon ki borok aswk bosor sorkar chakha, norok sina je CPM sorkar aswk bosor chakha, borok chini development bagwi kunu samung khaiya, borok kok bai simi onek kisu chwngno tola swklwgwi tongkha, borok je 25 bosor, 30 bosor rajotwo khaimani chini Tripura haste o. Omono, omoni yakni kaknani hwnkhe chwng jotono thansa khe ekloge ma tongnai. Borok onek kami amchai o habwi chini thansa ni phan no swbaina bagwi piring porai kok sai tongo, oroi poroi kok sai tongo, omono khunju ta rwdi kebo. Karon chwng soi soi bubagra no naisigwi ma cholinai. Bubagra je bini bukti sao, omono no chwng poito khe ma cholinai, soijo doijo khe ma cholinai. Karon ki bubagra no ekmatro chini borok dopha no hamjaknai. Bini bisingtwi no chini je dabi daba, chini je manthai sokthai bo chwng bwskang salo manai. Omono ang teisa sanai, chwng jotono thansa khe ekloge khe phainai 26 tarik je chongmari o chwng bubagra ni je chini Tipra Motha, BJP, IPFT ni je jointly candidate khe bwchanai, chwng bono no poddo bubar o vote rwi kwplai ma khainai. Poila o joto no hambai, joto nai tongnai takhu rao no, takhum rao no. Akhe hambai jana ou media person rao no. Khe loge wo aini yagra yaksi duijon chini executive member TTAADC ni, ang phaiyong Ronel Debbarma, jang ang phaiyong Philip Reang, MLA Kanchanpur, khe loge wo chini block committee TWF, akhe district committee ni president Suresh Reang, tre joto phainai rao no bo hambai. Tei phuh skang wo chini EM PWD nang no koyekta kau sakhnari ha. Je tini yo chung press briefing ma khemo ni mul uddesyo ong ha, je phainai 26 tarik chung joto chini gonotantrik system poddoti ni mote wo chung vote rilai nai, chini candidate no chung plai khe nai bai ye chung vote rilai nai, vote ri thannglai nai, aboro joto no poila wo kabau nai. Khe sathe sathe tini yo chung koyekta agenda no tui ye chung discussion khe nai baidho ong ha, karon Tripura rajyo wo onek kisu kauma chung khna ha, bibhinno YouTuber ni hoite wo, media ni hoite wo, bangma gala gali sim dei khe tre keha party bai tre keha saphihlai ou, bibhinno community ni language ni tini basa no tui ye bo saphihlaimo khna ha, khe politically saphihlaimo khna ha, abo dei rao bai ye chung abo no ang koyekta agenda no ang sa nai, specially nai di Tripura rajyo ni je political scenario nang joto si ou, je politics, je CPM tini yo bibhinno kau sa ye chung no Tipra Motha BJP ni podom ba wo thanng ye vote suanai pang bo klái, BJP bai pai khe ha, Maharaja bini birudde tong khe abo bill kuno din success ongmai ya. Abo ye gonotantrik ni system no chung mchi nai nang ou, gonotantrik ni poddoti no chung si nai nang ou, abo ye chung je sorkar tongmo abo no no chung hoih nai, abo ni hoite se chini dabi rao no implement khe rema easily chung samung tangmai nai, implement khe mai nai. Abo ye tre besi san nai ya, joto no sari kaham, akhe joto puila no media takhu rao no khaphang khakchangmo yaphai ou, tini nang ro jora rimo ni baoh ye. Khe abo ni loge ang khakchangmo yaphai ou, to chini loge phaimai sing phainai, chini YTF ni state president plus ADC ni EM Ronald Debbarma, abo ni loge wo phaimai sing phainai chini EM Ada Bobronjon Reang, abo ni loge phaimai sing phainai chini YTF, TWF akhe block ni joto ro tongpainai warriors rao no. Akhe tini press conference khemo ni bthai chung miya wo nuh ou je keha neta, saoh saoh no keha neta hingmo, keha party tini yo tong ou, khnai yo khe te keha party thanai, bung sa ou, bubagra no bung directly sa ou je ang hingmo khna sleh ha bung. Khe aini prosno khe ro, nung samung khemo kroi, ang samung khemo tong khe ba ang no hingnai koi. Khe nung samung kroima le nung hing le hingmai ya. Khe bubagra ni tuithemo bai no tini Bru resettlement ong ou. Abo clear. Khe bubagra ni tuithemo bai no tini bo Tiprasa Accord pho Delhi yo ong ou. Khe bung sanai, sabik ang khe mi hing no. Abo no te keha CPM ni state state leader rao khe abo no khambre ong mi. Khe ro wo ang kau sachu. Bubagra ni resettlement wo pho bini signature tong ou. Akhe nini Tiprasa Accord wo pho tong ou. Khe bo no clear khe sachu je nung khna sleh tongmo bai le dunia le choli ya. Nung kma bo ya ro bubagra no attack khe to chung kaham khe si ou, ro elaka ni, Kanchanpur elaka ni brouh si ou. Abo ye se tini nang krungha zaga thir tongmai ya. Khe nang loge brouh de tong kroi chung kaham khe si ou. Abo ye nang jesa pho no kau sa di, jonogon bubagra bai tong ou. Akhe thangha ni lama no bubagra ni loge brang yapri se nai. Nang jesa pho khe ni hing di. CPM rao 25 bosor wo je chini Kongbaran sahka, akhe chini Tiprasa sahka, akhe Tripura ni joto tribal, non-tribal sahka wo je babe khe brang develop khe ri ya tong ha. Chung si ou jonogon rao, abo no 2018 wo CPM rao ro ni baihkhouhma thanngmo. Abo ro srai srai jonogon si ou, sbo ni loge tong khe bobisot hamnai, akhe development ong nai, akhe sbo ni loge ruhphreh khe bu development ong ya, public rao si ou. Khe tro tei keha kau sanchumo, Bru jati ni baoh ye kha sao hingmo, ang abo leader no, miya wo je sanaima leader no songchu ou. Nung skang nini alliance partner no, alliance partner no song ye naiga di, 25 bosor wo kma khe ha. 25 bosor wo kma khe ha, abo ni yakgu se ang no saphai di. Mami khe 25 bosor wo brang maha khemo kroi, nung pho no si ou, bo se nung bini party yo hah tong mi, alliance ong tong mi hing ye se nung youh ya sama tong ou. Abo ang sa mi ya, jonogon pah sipai ou. Abo ye jonogon buka ong si ya, 25 bosor buka ong ha, phila ha, CPM rao bai, Congress ni rao bai, taoh wo te phila si ya, bubagra ni thangha lama wo thanai. Abo ye ang nang no kchaih nai, joto lugu proja no kchaih nai, 26 tarik wo keha no pho kri ya mani, keha no ma tang ya mani, nini valuable vote abo no phoing yo thanng ye nang casting khe di, keha pho miss ta khe thou, kaham ma khe chung bo no keha celebration dei khe khe ye, joto khusi khe mma rao no skang hoihmai khe hamou, mami khe brao le no phai ye ma tang khe phinai ba, chung chla rao yakgu mma rao no skang ri ye, chung chla rao pho yakgu kluh kluh khe rilai na. Abo ye bo vote, skang ni vote ya, taoh ni vote le juda sei, mami khe chini tempo wo sa thanaima rao sa ha, bo taoh wo chini agreement no success khe ni hing khe, chung chini brouh no hoih nang ou. Abo no se tini CPM rao kma khe ha, abo Bru hing ye sentiment khe ye, tini chung ching chung thalai tongmo no phehlai ri naima brang ni lama. Mami khe brang development khe ya, khe pho khe mai ya, brang ni kunu agenda kroi, issue kroi. Abo ye chung thangha no brang khambre ong ye, brang tini chung bai chung, chung Bru bai Bru takhu, akhe chung Tiprasa bai Tiprasa takhu no bekhe phehlai ri nai, abo chouh se brang ni chungmung. Khe budingma chungmung steh ong tong ha hing khe, abo brouh jodi Delhi thanng ha khe nini panda aini ham panda chung de chung no, abo chung ta se nai nai takhu. Abo ye khaphang wo keha chouh no ong kha la di, tei pho samo dei, being kma sa ta khna di, chung no taoh jora wo je souhphai ri ha bubagra no, akhe buskang wo pho chung no chini maimarma tui ri phai nai bubagra no. Abo tei ro tong ou, khnai aro tong ou, abo dima neta le chung no tuikhouhmai ya. Abo ye khaphang jang gulmal tang di, bo no nang no kchaih chungmo khe bo sa ye no aini ro kau pai ri ha, joto no te waiha sarui sanja kaham, akhe 26 tarik wo joto thanng ye, kriya ye, kaham ma khe kchang kchang khe vote ri man bo ye kabo khakchang ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.